Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói báin, aijja ar gobol házir ói, házir Israel torfóttu aijja hamla goijjé báin, riport mutabek endilla beca beci manúic mara giyé, 50 zonor uore lóti aijjar hamlar mazé mara giyé, mane 24 zon giyé thaimor mazé. Te házir onora só Al Jazeera riport mutabek báin, e ceasefire goijjé e foijjonto Israelor hamlar zoriya hailla de aijja beca beci manúic mara giyé. Te yar age kessú ekzon, duizon, fañszon endilla manúic mara giyé. Ín só total ceasefire gorí bade, agreement gorí bade total manúic Al Jazeera riport mutabek 100 lóti Filistini manúic ceasefire gorí bade Israelor hamlar zoriya mara giyé hoór báin. Te onora bafo, Israele ceasefire goijjé de hondilla ceasefire? Toi guarantee loi tará hondilla guarantee loi beci ocánti lage de hoór báin. Kiyólla hoilé guarantee loi bade yó, ceasefire gorí bade yó, Israelor hamlar mazé ceasefire gorí bade báin 100 foijjonto Filistini manúic mara giyé hoilé yián cóñço hotá no. Te házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, hailla de aijja Israel torfóttu beca beci hamla goijjé, házir hailla cúru goijjé de hamla beca beci kiyólla goijjé hoilé, onora riport yián fisóttu buijjó, agottú hotá fúno. Kiyólla goijjé hoilé Israelor duwa mile ek bulldozer sola, duwa fóñça gari sola de endilla, fóñça gari sola mazé fissá aizar goi de endilla zin Filistini manúic ókkol, Gazar manúic ókkol gór duar báñgi giyé, er tole uggúa Israelor bum no fúçiyóre táke. Endilla bum fúçonor zoriya endilla bulldozer só duizon Israelor IDF mara giyé Gazar mazé. Te mara giyé mottor Israelor torfóttu ín Hamase goijjé de, Hamase maijjé de, en hoiyóre Israelor torfóttu hamla goijjé, hailla hamla goijjé, aijja hamla goijjé. Te báin házir yiánor babote Donald Trumpor torfóttu ki hoiyé? Donald Trumpor torfóttu hoódde Hamase hamla goijjé de no, Hamase hamla goijjé de no, en hoiyé yá bade te tuáñrar bum tuáñra fúitto de, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttu, yá bade Donald Trumpor arekkán hoiyé de oinno gurufe hamla goijjé de, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttu hoiyé. Te ekkán জিনিস buzá zadde, Donald Trumpe hotá ziyán hoór yián loi ekkán জিনিস buzá zadde, Hamase hamla goijjé de no. Israele agreement goijjé de Hamas loi, Hamase honó hamla goijjé de no. Donald Trumpe hotá yián buzá zadde. Tolla bóli Donald Trumpor torfóttu hoiyé de hondilla hoilé Israelor kontrolor baáre zargói, kontrolor bútore ai, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttu hoiyé Israelore. Kiyólla hoilé Hamase no goré de, Hamase goijjé hoiyóre tuáñra bana kiyólla bana Gazar abar kiyólla hamla cúru gorí de hoilé, en hoiyóre mana goijjé Donald Trumpor torfóttu, kontrolor bútore ták hoiyóre hoiyé Israelore. Házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, Filistínor ambassador zibá Ijiptot asé, íbar torfóttu hoiyé de Gazar ar Rafah elakare kúli dir, Gazar mazé manúic ókkol baát aiyé dun guli fare fán, en gorí hoiyé. Kintu Ijiptor mazé Filistínor ambassador zibá ki mazé Ijiptot asé, íbar torfóttu yián hoiyé, yián hoiyé mottor Israelor torfóttu reject goijjé. Hoódde añára kúli di no faijjum, en gorí mana goijjé, mana goijjé mottor Donald Trump dóijje, mane Amerikar torfóttu saf diyé, Israelore endilla saf diyé de, endilla saf diyé de, ze Rafah crossing asé, íba Israelor torfóttu abar kúli diyé, kúli dibo, en hoiyé, hoiyé. To endilla Amerikar torfóttun zibá agreement goijjé de asé báin. To endilla Donald Trumpe agreement íbare maniyóre zade yián lok bazar, Israele ze ham goré foila Hamasor bazadi hamla goijjé de yiánottú hoiyé de Hamase no goré, kontrolor bútore ai, kontrolor baáre zaiyóre hamla no goris, bilkul en hoiyóre mana goijjé. Yá bade dusra bar mana asé Rafah crossing ore Israelor torfóttu kúli no dibo hoiyé de yiánolla bóli Donald Trumpor torfóttu saf diyóre, Amerikar torfóttu saf diyóre abar Rafah crossing ore kúli diya bái. Te endilla ham tura mura muúntu cúndor gorí zade yián dahá zar. Te báin hás gorí Iranor zibá supreme leader asé Ayatollah Ali Khamenei, íba báin muúntu aiyóre beca beci dhoóñr dhoóñr boyan ókkol di, endilla endilla hodin hotá hoiyé de Amerikare, endilla endilla hodin hotá hoiyé de Donald Trumpore, báin onora fúnile onora dilot do cánti ói zaibo. Asól hotá iín, e endilla gorí hoó foribó de Amerikare, en hoiyóre onora báfiba, onora hámaka last ottu hoiyum añí, onora Gazar babote zin asé iín ekka agottu hoi félai. Te báin hás gorí onora só riport, onora ziyán muúntu aiccé, yiánor mazé Kotoror torfóttu hoódde hondilla hoilé, Israele domki di no faribó ar. Israele domki di no faribó, Israele honó decor uore hamla gorí no faribó, domki di no faribó lamba thaim foijjonto. Kiyólla hoilé Amerikaye Middle East or honó decor uore, honó decor uore Israele domki diya no foribó. Ar endilla domki dedde óile Amerikaye yiánor hélaf hámaka action loibó, loibó en hoiyóre, action loibó en hoiyóre Kotoror torfóttu hoiyé. Toi mane agreement mutabek hoódde hoitó sadde, mane Amerika action loibó, Amerikar dhore endilla Israele honó ekkán decor uore domki no dibo en hoiyóre hoiyé de. Te ekkán sobse beci dhoóñr riport óilde, hás goríyore Hamasor delegation Kotorot, endilla Kotoror delegation official ókkol, ar endilla Ijiptor official ókkol, Ijiptor rajdhani mazé dola óiye, ar endilla Amerikar zin ki ókkol asé, official ókkol asé, un tará aibó, tará aiccé. Te tará aiyóre tará zibá ki goríbo, meeting goríbo de óilde Gazare babote ki gorá za, ar ze hamla ókkol ór, inore kibábe follow gorá za, inore kibábe ruká za, hamla ókkol Israelor torfóttu zin amnai gorí gorér, inore kibábe ruká za, ar inor babote endilla Hamasor delegation, endilla Kotoror official, ar Amerikar official, zin ar Ijiptor official bekkún miliyóre Ijiptor rajdhani Kairo ziyán asé, yián mazé tarár torfóttu ar uggúa mane ki goríbo, discuss goríbo, mane mocuwara goríbo, en hoiyóre report or mazé lok fa giyé. Kiyólla hoilé bái Israile zin hámla abar zin cúru gorí diyé, inor mazé beca beci manúic ókkol mara zadde yián dahá zar. Toi zin ki goijjé de asé, tará guarantee loi de dec asé, tará torfóttu inor juab hámaká diya foribó, tará dua di gorí inor bon goríbolla buli fura furi kucíc gorér. Toi bái hás gorí Iranor supreme leader torfóttu ze hotágin hoiyé bái, onorár muúntu inoré rakím. Onorá só fore cúruttu Iranor supreme leader torfóttu hoiyé de bái. Report mutabek hoóde, supreme leader hoóde bái tweet gorí, report mutabek hoóde 7 million foijjonto manúic ókkol endilla Amerikar alok alok zagar mazé manúic ókkol endilla ki gorédde asé, protest gorédde asé Amerikar hélaf, mani uggúa maincór hélaf en gorí hoi, uggúa manúic óile honnúa Donald Trump. Donald Trumpor hélaf gorédde asé. Age zodi se eddur himmot táke dóile, eddur himmot táke dóile, haré hoóde Donald Trumpore hoóde bái, hono supreme leader hoóde himmot táka foribó hotá in hoite. Hoóde eddur himmot táke dóile, toi zun manúic ókkol asé, taráre ki goró? Tarár góror mazé wafes durai do. Tará ziyán saá yíanoré fura goró. Eddur himmot táke dóile arekkán decór mazé théng golai donor honó zorurot nái. Nizor decór gín nize thík gor agottún, en hoiré hoiyé de bái hotá yíanor mazé. Nizor decór gín nize thík gor. Tor decór mazé report mutabek 7 million foijjonto manúic decór ba endilla góttu neiliyóre ki gorédde asé, tor hélaf endilla protest gorédde asé, alok alok state or mazé agottú íinoré ki gorgói, tarár górot durai degói, tarár mang, tará ziín hoór íin fura gorgói, taráre cánti gorgói. Ar decór mazé théng golai nodis. En hoiyóre bái supreme leader torfóttu direct Donald Trumpore nam nodóriyoré, uggúa maincólla buli hoiyóre hoiyé de hoiyé de. Direct nam nodóriyoré borabor mari diyé de, maincór uggúa en hoiyé de, nam nodóriyoré bad dada na giya hoó fela en hoiyé de, endilla gorí hoiyé de. En hoiyóre bái direct Donald Trumpore supreme leader torfóttu hoiyé. Toi bái aró ekkán só, aró ki hoiyé fúno. Toi ze Amerikaye hoóde, mani Amerikar presidentor torfóttu hoóde, en hoiyóre hoibá, US presidentor torfóttu hoóde, ítara terroristor hélaf fight goré, terrorist ókkolor hélaf fight goré, en hoiyóre tará Amerikar presidentor torfóttu hoó. Kintu endilla gura gura 4 bosóijja fuain, 5 bosóijja, endilla 5 bosór toré nisor fuain, noiya noiya gura gura óiye de fuain, 5 bosór, 4 bosór gura gura óiye de endilla 20,000 foijjonto fuain ki mari félaiye de, ki íino ki terrorist niki? Íino terrorist niki? En hoiyóre bái fusár goijjé. Hone? Supreme leader e Amerikattu fusár goijjé de. Tuáñra to terroristor hélaf ena jong goró buli hoór, fight goró buli hoór. 5 bosóijja, 4 bosóijja, endilla gura gura, noiya noiya, mani gura gura, gura gura óiye de endilla fuain zun 20,000 foijjonto mari félaiye. Íino ki terrorist niki? En hoiyóre fusár goijjé de. Amerikaye bóle terroristor hélaf fight goré to hoi hoi gal mara to beci fura duniyar muúntu. Ótolla íino ki terrorist niki fusár goijjé. Hottór supreme leader torfóttu bái onorá báfo ya. Iín óile bekkín onorá dilor mazé guzoré de endilla hotá ya, supreme leader e ziín Amerikare hoódde asé. Toi bái sirif íin no, supreme leader torfóttu aró ki hoiyé só. Amerikar presidentottú lagedde mani Amerikaye hámla gorónor zoriya endilla Iranor nuclear ziín ki asé, facility mani industry asé, íin dóngco ói giyé fán lagedde óile bála hotá. Yían tarár óilde huab. Yían óilde tarár huab, bála hotá, taráttu lagedde óile kintu fura duniyai hoi fare. Iranor nuclear facility ziín asé Amerikar hámlar zoriya borbad no óiyo, kintu Donald Trump bar bar nizor beizzotire basaibólla buli óre, nizor beizzotire basaibólla mani kiyólla hoilé, añí onoráre kiyólla hoilam hoilé, Amerikar top B-2 bomber íin loiyóre hámla goijjé de, íin loi hámla goijjé de. B-2 bomber ziín asé Amerikar fuñsi no utori Donald Trump e elan goijjé de, Iran nuclear facility tinnán borbad de félaiye. Ya fura duniyai cek gorí saádde, Irane cek gorí saádde, nuclear facility bekkín gom asé. Te tolla supreme leader torfóttu hoódde Amerikattu lagedde óile, Amerikar presidentottu lagedde óile, Iranor nuclear facility dóngco ói giyé goi endilla lagedde óile, te bála hotá. Yían Amerikar ekkán huab. Yían Amerikaye huab mani sirif báfi faribó de, honotte óit no fare, dóngco no óiyo, tobá no óiyo, en hoiyóre hoiyé. Te bái hás goríyoré ei hóbor gán baade, yá sóbi ziyán dekór yían baade ar ziyán beci zoruri hóbor asé, ér bútore ekkán fúnile beci duk laibo, maitto mone hoibo dé duk laibo, ekkán beci sintar hóbor. Toi hás gorí yían onorá ki hoitó saidde faro né? Iranor zibá supreme leader asé, íba muúntu aiyóre hoiyé dé hotá, íba bekkín ziín hoiyé, ar beca beci hotá ókkol hoiyé Amerikare ar Israelore, beca beci hotá ókkol hoiyé íbar torfóttu ar muúntu aiyóre hoiyé dé. Muúntu onorá dekó dé zedún manúic beci bekkún muúntu hotá, iínoré supreme leader or torfóttu, onorá supreme leader uore sóba boi táke dé. Supreme leader or torfóttu hotá iínoré hoiyé, ar se baade tweet gorí uore Twitter or mazé yó tullí. Toi bái ekkán sobse dhoóñr hóbor, onorá to hóbor yián fúniyoré maitto mone hoibo bái, hás gorí sóiyo bái report or mazé hoóde Dubai. Dubai hondilla goddari goré sóo bái Middle East or mazé. Dubair torfóttu bóle Israilor mazé bóle zaga kinné. Dubaiye Israilor mazé zaga kinné de, Israilor eçé ki goríbolla bóli, embassy kúlibolla bóli, embassy kúlibolla bóli, permanent embassy zibon bórolla. Buijjó né, Israilor loi dustí goríbolla bóli, Israilor embassy, Israilor eçé Dubair embassy kúlibolla bóli óre, Israilor mazé hone Dubaiye zaga kinné bóli bái. Onorá báfo sai. Fura duniyai ki gorér? Dubaiye ki gorér? Saudi Arobe ki gorér? Báfo, Bahraine ki gorér? Omane ki gorér? Endilla ar ki asé? Aró bout dec ókkol nai né? Endilla Siriya asé, endilla Jordan asé, tará ki gorér? Endilla Morocco, Arob dec ókkol ziín asé bái, iíne ki gorér? So, fura duniyai ki gorér? Mane, hé, hátokke milla western country kafer decót de siro ói zargói Israil, en thaimor mazé Arob dec ókkol iíne ki gorér so bái? Ei kafer Yahudittún baró borbad giyé. Onorá sóna, onorá hotá buzí no farór fán, añí hoitó saidde ki? Ei Arob dec ókkolor mazé ziín sorkar soladde, government soladde, ki ókkol asé, manúic ókkol asé, iín direct Kiristan kaferottún baró borbad giyé iín direct. Hóre Yahudi kafer ókkol ziín asé, western raza ókkol, Spain, endilla Spain asé, Brazil asé, endilla bout dec ókkol Israil loi direct ki ói giyé de bái, siri félai de, Saudi ókkol. En thaimor mazé Arob dec ókkol iíne hondilla ham ókkol goré so bái. Ziínor zoriya un itarattu de guccí uçíbo, añára gorír ki, tará gorír ki, hoi. Endilla hal soledde Middle East or mazé Arob dec ókkol loi óre. Tobe ekkán sobse dhoóñr sóbi bái, onorá yián sairé onoráttu hándani aibóli fare, kiyólla hoilé. Ibá óilde hóti gorí general zibá Folostinor support olla bóli bái, Folostinor uore support olla, Folostinor manúic ókkolor support olla bóli aijja nizor janoré defélai bái, ibar ahíri ki, ahíri sóbi iri bái yián. Mani ibar, onorá dekódde ibar marar lac só, gari só, ar hóti gorí ahíri ziín gorá foré bekkín gorí félai, ibar garai félaibo. Tobe onorá ekkán sinta goijjó né. Ei hóti group ókkol zun aijja eddúr duré, mazé gura Saudi Arob asé, eddúr duré, eddúr duróttu misail maron, aijja hóti group ókkol moron, hóti groupor manúic ókkol moron, cóhid on. Iín mane ki bái? Sirif Folostinore support goijjé de, yiánor zoriya aijja hóti group ókkolor manúic ókkol ziín asé, iín mara zadde. Aijja Folostinor Gazar manúicore support no goittó, tará yó cúndor gorí táki faittó. Endilla Arob dec ókkol táki faijjé, cúndor gorí táker, kettali gorí gorí endilla Yomonor gúno táki faittó, kintu na, Folostinore zulum gorédde yián bordac no goré, tarare hamla goijjé, aijja hamla goron zaijja. Israile tará Johor mazé hamla goijjé, hamla goijjé, hóti hóti groupor manúic ókkol mara giyé bái. Toóu hóti group aijjó foijjonto eri no de bái. Aijjó foijjonto hoódde añára Israilore juab diyat tákim, zotodin foijjonto Folostin azad no óiye, etodin foijjonto, aijjó foijjonto hoót asé. Tobe aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, ar channel subscribe no gorile subscribe gori zaiba. Tobe bec kom óile comment hoiba, onora bout báiyain de hoiyo. Uggwar maze tulibolla cukriya, toi añí furafuri kucíc gorim uggwar maze tulibolla buli re. Ar goilla gora forot dile sar mottun onora moca loi añí tulibolla kucíc goijjum. Toi aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bec kom óile comment hoiba.